Croeso cynnes iawn I chi I Lleisiau Lleol, sef podlediad prosiect Llwyddo'n Lleol. Fi o'n ydw I a mae'n bleser cael eich cwmni chi a'ch arwain chi drwy'r podlediad yma sy'n dathlu Lleisiau Lleol a llwyddiant lleol. Gyda chefnogaeth gan Raglen ARFOR ac ysbrydoledig prosiect Llwyddo'n Lleol, da ni yma I ddangos bod cyfleoedd cyffroes a dyfodol bywiog yn aros amdana chi yma yng Ngorllewin Cymru. Yn ystod y gyfres, mi fydda ni'n cwrdd â pobl ysbrydoledig sy'n profi bo ffynnu yn ein cymunedau cynhenid ni yn bosib. O entrepreneuriaid I arloeswyr, mae gennyn nhw gyd I stori i'r rhannu, a mae'n fraint cael bod yma i'w adrodd nhw. Heddi ma. Felly, steddwch yn ôl, grandewch a gadwch I ni ddarganfod beth sydd yn bosib yma yn Arfor, sef Sir Gar, Ceredigion, Gwynedd ac yn Môn. Heddiw yma yn y bennod, da ni am edrych ar sut beth ydy'r rhedeg busnes yma yn ardal Arfor, a'r gefnogaeth sy'n ar gael I entrepreneuriaid lleol. A dwi'n cael cwmni dau sydd wedi mentro mewn busnes, felly croeso mawr I Daniel Grant a hefyd I Tomos Owen. Dych chi'ch dau iawn? Da iawn. Felly, na I ddechrau efo chdi, Daniel. Pen Wiwar, felly dydath ni rhan bach amdana chdi dy hun a hefyd am y busnes. Am y fi ar busnes, oce. Dechrau da. Nes i'n ngeni 1998. Ia, so Daniel dwi. Dwi wedi dechrau busnes Pen Wiwar blwyddyn dwytha. Dyna pryd nath o gychwyn trwy mentor Llwyddo'n Lleol. Dyna pryd nath o I gyd o at ei gilydd I fi. Dwi'n person sy'n lyfio y byd natur, jyst bod allan yn yr awyr agored, cerdded mynyddoedd, haicio neu be bynnag. So wedyn oedd y cariad tuag at byd natur Cymreig yn wbath oedd yna o hyd I fi, really. A wedyn o hynna, mae bywyd fi wedi revolfio rownd hynna. Dwi wedi mynd ati weithio mewn maes lle dwi'n gallu neu hynna o ddydd I ddydd, lle dwi'n gwarchod o'r amgylchedd mewn ffordd. Nes I wneud degree mewn bioleg mewn ffordd hefyd yn ffocysu ar cadwraeth biolegol. A wedyn, yn amlwg wedyn, yn fwy ddiweddar wedi cychwyn y busnes I hefyd yn ffocysu ar byd agored, yr byd naturiol yma yn Gogledd Cymru. So Pen Wiwar ydy'r busnes. Nath o ddechrau mewn ffordd gan bod fi isio dangos yr hyn sydd ganddon ni yn Gogledd Cymru a Cymru hefyd mewn ffordd. Mae ganddon ni gymaint I ddathlu a mae bobl yn trafeilio bob man dros y byd I ddod I Gogledd Cymru I cerdded mynyddoedd ni a I ddathlu hyn sydd ganddon ni. So dwi jyst eisiau creu wbath mewn ffordd trwy defnyddio dillad I ddathlu hynna sydd ganddon ni, really. A ti'n gwisgo'r merch heddiw ma? Dwi'n gwisgo merch, bach advertisement. Angan bod, so ni'n siomedig os ych chi ddim. O, ni'n 50-50, ond ni'n meddwl sy'n well gwneud, Da. A wedyn, Tomos, Pelly, rwan ta, dwi wedi trio dall y cwmni a dwi dal I ddarllen a dwi'n cweit yna dal I fod. Felly, ti o Sir Fôn, ti o Benllach. Felly, dydath ni rhan bach am Pelly ta? Tomos dwi o Benllach yn dod ac Pelly ydy'r cwmni nes I ddechrau efo dau person arall, Iwan a Stephen. Iwan o Amlwch a Stephen o Coventry. Oedd y drio ni'n gweithio yn y byd pêl-droed. Oedd Iwan di dechrau cwmni ar enw The Scouted Hub. Ac basically oedd yn gweithio fel consultants I clwbio pêl-droed, helpu nhw penderfynu pwy prynu, neu pwy werthu, neu be maen nhw angen neud I gwella ar y cae. Ac wedyn nath I sylweddoli, actually, oedd yna problem yn bob lefel proffesiynol y gêm, bod actually mae yna gormod o data, mae yna gormod o information, a mae'n scattered yn bob man. Ac mae yna nunlla I bob dim ddod mewn un lle. So dyna di'r syniad tu ôl I Pelly, oeddwn i'n meddwl, mae rhywun gan wneud hyn, so pam ddim ni. Ac dwi'n mwyn os mae'n esbonio fo'n dda, ond dyna beth da ni'n neud, da ni'n dod o gyd o'r data ar clwbio pêl-droed yma, mae yna gymaint o data. Be mae chwaraewyr yn neud ar y cae, be maen nhw'n neud off y cae, be maen nhw'n postio ar online, bob dim fysach chi'n gallu feddwl mae'r clwbio yn edrych ar. A maen nhw'n iwsio dros 10 platform gwahanol ar y funud I edrych ar nhw. Pan ti'n meddwl amdan, mae clwbiau angen edrych ar
lot o chwarae wedi penderfynu pwy maen eisiau prynu. A maen nhw jyst yn newid o tab i tab. A be da ni'n neud ydi safio amser i nhw ag dod o'i gyd i un lle, in theory. Lle ddoth yr ysbrydoliaeth na? Chos yn amlwg mae gen ti ddiddordab mewn pêl-droed, mae hynny'n amlwg, a chdi'n dweud o'ch chi'n gweithio ym myd pêl-droed fyd? Ie, o'n i'n actually yn Prifysgol Bangor yn astudio y gyfraith. So o'n i'n mynd o gymaint o Iwan a Stephen, ond o'n i'n gweithio efo nhw pan o'n i'n gallu yn helpu'r clwbio yma. A wedyn, y tri yn chi wedi dod at eich gilydd a wedi mynd, dwi'n gweld gap y fama, mynd amdani. O'n i'n y plan oedd o'n i am graddio o Bangor a wedyn mynd full-time i gweithio efo'r boys. A wedyn un diwrnod Iwan ddod i fi dweud, hold that thought, be am i ni ddim wneud hyn. A wedyn, swnio dda, nes i adael prifysgol, and here we are. Da, wedyn, ers faint mae'r cwmni wedi bod yn mynd gyda chi? Tia 2 flwyddyn yn iawn, ond mae wedi bod yn y proses am tia 3, ond tia 2 flwyddyn yn iawn. A be amdano chdi, ers faint mae y cwmni wedi bod yn mynd, a lle ges i'r ysbrydoliaeth cychwynnol na, pam nes i benderfynu mynd am dillad i ddechrau fi? Dwi'n gwybod, swn i'n mynd dweud bod fi'n fatha fashion guru na'n byd. Dwi'n mynd fatha obsessed efo dillad, ond dwi'n quite enjoyo certain t-shirts a hoodies neu wisgo. A o'n eisiau jyst gwneud wbath sa pobl lleol yn gallu gwisgo, sa nhw'n teimlo'n cool, sa nhw'n enjoyo gwisgo a teimlo'n proud i wisgo. Dwi'n meddwl eisiau sylwi sganna ni'n ddim llawer o'n byd fel yn yr ardal lleol. Sy'n dathlu y iaith Gymraeg, sy'n dathlu y bywyd agored a sy'n hefyd yn really cool i wisgo. Mae yna lot o fusnesau, dwi'n meddwl. Mae yna lot o dillad eich sy'n iwsio'r geiriau Saesneg fatha Snowden a mae o'n dod o ryw cwmnïau mawr o China neu beth bynnag a dydy o'n really lleol. So, wrth sylwi hynna, dwi'n meddwl eisiau mynd, dwi'n meddwl mae yna bach o gap yma fydra i trio wneud rhywbeth hefo mewn ffordd. A mae rai fi holi lle ddoth yr enw Pen Wiwar. Mae'n enw reit anghyffredin. Mae'n anghyffredin, a mae'n rhywbeth sy'n cael ei ofyn o hyn. Lle feddwl. Pam Pen Wiwar? Pan mae bobl yn gofyn i fi hynna, pan dwi'n gwneud marchnadoedd neu pop-ups, dwi'n jyst yn sbio ar hwnna, dwi'n meddwl, lle ydych chi'n meddwl nath o ddod o? Dwi'n meddwl sbio ar gwallt fi, a dwi'n meddwl, y gwallt coch, Pen Wiwar, Wiwar goch. Mae'n bach o just random o enw mewn ffordd, os dwi'n bod yn hollol onast. Wiwar goch oedd probably fatha un o'r rhywogaethau gyntaf nes i weld pan ni'n hogyn bach, dwi'n meddwl, lle nes i kind of gael y sense of fatha na, lle o'n i fatha, waw, fatha mae byd natur yn really cool. Cos pan ti'n gweld Wiwar goch, mae actually yn pretty fantastic, yndi, mae'n just yn dod yma fatha flash coch ma. A dwi'n meddwl, yr sense of na ydi wbath dwi'n kind of trio neud eto, neud i pobl kind of teimlo fel la. Hwna di'r emotional sub-story, swn i'n dweud, ond yr ochr arall ydy, nath o literally just popio fewn i pen fi, ac yn meddwl, mae hwnna'n kind of funny. Mae o'n, fel ti'n dweud, mae o'n sticio. Yndi mae. A mae pobl just yn cofio fo, so dwi'n meddwl bod wedi gweithio'n rili da. O'n i'n meddwl am fatha enwa gwahanol, fatha, dwi'n galw'n hyn yn fatha dillad eryri, neu... Ond dwi'n gwybod, dwi'n sefyll allan o ddim, mae'n kind of gael lost in the crowd. A mae reit ben agorad hefyd, os ydych chi isio mynd i rôl arall efo'r busnes hefyd. Diolch yn gorau bod yn... Ti'n mwyn di'r enw ddim yn gorau fatha adlewyrchu'n union beth yw'r busnes na, fatha be di Nike, fatha sneb, be mae Nike yn meddwl, ti'n gwybod. So, fel ti ddim mae'n ben agorad, so who knows. Ti wedi bod efo'r busnes fan ers rhyw 2 mlynedd, falle. Felly, be di'r manteision ti'n meddwl o fod efo busnes dy hun mewn ardal fatha Arfor? Dwi'n meddwl y peth mawr ydy'r cymuned, swn i'n dweud. Mae'n really gret gallu gwneud pethau fel yma. Dwi'n meddwl, os chi rola sali mwy fatha, mae'n ceinio, lot mwy fatha mae'n ceinio neu Llundain neu rola, neu Caerdydd. Fel arfer, da chi jyst yn aros yn eich cilch. So, swn i efo pobl yn gweithio yn y byd pêl-droed lot. So ni'n gallu eistedd lawr efo rhywbeth o Daniel neu dillad, beth o'na dysgu o pawb. Dwi'n meddwl rhywbeth sy'n rili dda amdan bod o gwmpas yma. Ydy mae yna gymuned rili dda, mae pawb eisiau helpu allan. Mae pawb eisiau pawb wneud yn dda, achos os mae un o'n i'n wneud dda, mae pawb wneud yn dda. So, dyna di'r peth fwyaf i fi, dwi'n meddwl. Alla ddychmygu bod chdi'n ffeindio'r un fath efo y cwmni dillad, dweud Daniel. To bod hwnnw'n fantais anfarth o fod yn ardal Arfor yn gwneud dillad am eryri a tu hwnt. Swn i'n definitely yn adlewyrchu beth Tomos yn dweud fatha.
yr cymuned na sy'n anfarth o yma. Da ni mor lwcus fatha, mae pawb fatha fedra i ddweud yn union fel ti'n dweud, fatha mae pawb mor supportive o fatha llwyddiannau lleol. A just y Cymraeg di hefyd, fatha, mae'n mynd mor bell, dydy, fatha, mae pawb just isio hybu'r iaith Gymraeg a wbath sy'n neud efo busnes sy'n defnyddio'r Gymraeg, mae pawb just tu ôl iddo fo, a mae'n ffantastig, dwi'n meddwl. Ond yn sgil hynny, ti'n teimlo ella bod na ryw heria achos bod chi dal yn Arfor a bod chi ella ddim mewn dinas mawr fatha Manceinion neu Llundain. So, oes na ryw heria ydych chi wedi cael dros y blynyddoedd? Ie, dwi'n meddwl iddyn ni, mae wedi bod, achos da ni efo busnes eitha, niche iawn. Mae wedi bod yn anodd i cael allan, ac cael rhai pobl tu allan o Arfor i coelio bod mae'n bosib wneud rhywbeth fel yma. Achos da ni mor niche, mae neb really wedi wneud rhywbeth fel yma ar Ynys Môn neu yn Gogledd Cymru. So just profi pobl bod actually da ni'n gallu wneud hyn yn fyma. Mae yna lot o bobl o gwmpas ni sydd yn lleol ac yn really, really dda. So dwi'n meddwl just cael y neges yna dros i pobl dros y byd bod actually da ni yn cwmni o Gogledd Cymru. A mae hwnna'n peth da, ddim peth sy'n dal ni'n ôl gymaint. Cael y balchder na yn falchio'r ffaith o'r ardal di, a fel chi'n dweud, ti'n cael y gefnogaeth na wedyn hefyd dod? Mae'n crazy, mae wedi explodio, a mae yna gymaint o bobl yn gwisgo'r dillad, a pan ti'n gweld o, mae o fatha, waw, mae hyn actually'n gweithio, mae beth ti wedi mynd ati i gyflawni, lle oedd gen ti'r idea yma o beth ti eisiau gyflawni. Mae'n actually'n digwydd o flaen llygad fi wan, so mae'r balchder yna'n huge ynddi. A dwi'n gwybod na rhan fawr o'r datblygu yna ydy, dwi'n gwybod bod chi wedi cael help gan Llwyddo'n Lleol. Do. Lle dydath ni'r yn bach sy'n mae hynny wedi gweithio? Ie, so oedd o'n really, really great, cos oedd yn isio dod â boi i fewn, boi lleol, oedd isio symud nôl o Gaer, lle oedd wedi bod i prifysgol. A wedyn nes i ffeindio allan am Llwyddo'n Lleol, ideal, ac so nath i ennill y grant efo Llwyddo'n Lleol i ddod â Luke i fewn i'r cwmni. A mae wedi bod mor gret. Mae wedi bod yn gret i weld sut mae Luke wedi datblygu yn gweithio efo ni. Wedi bod yn ideal. A mae Mentor Môn a Llwyddo'n Lleol wedi bod mor dda yn sort of helpu fi allan, a dwi'n gofyn, dwi'n iawn i wneud hyn efo Luke, mae wedi ideal unrhyw beth da ni i helpu, let us know. A da ni wedi gallu mynd â Luke i De Ffrainc, i Holland, ag mae'r term Llwyddo'n Lleol wedi gorffan nhw'n efo Luke, ond mae wedi bod mor dda a mae wedi gallu datblygu gymaint bod ni'n cadw fel mlaen i wneud sales efo ni. So mae wedi bod yn really, really dda i ni. Da. A be amdana chdi wedi gwybod bod Llwyddo'n Lleol hefyd wedi bod yn rhan mowr o'r cwmni chdi? Do, definite. Nes i just gweld yr advert ar gyfer Llwyddo'n Lleol, nath o just popio fyny ar Facebook neu Instagram neu bynnag. A nes i kind of iwsio nath o bach sein, a mae'n bach yn weird, so ai amdano fo. A mae wedi helpu fi'n anfarth, jyst fatha mae Tom yn dweud, fatha, mae wedi rhaid y platform yna i fi. Dwi'n meddwl pan nes i gychwyn, nes i sylwi fatha, pan ydych chi'n cychwyn busnes, mae'n rhaid fatha platform i chi fatha kind of roed eich hun allan yna. Mae'n deitha bobl, iawn, hyn dwi'n neud, dwi yma, a hyn di'r bwriad. Rather than trio cychwyn o scratch, mae'n rhoi bach o hwb i chi gychwyn a wneud i bobl sylweddoli fatha be ydych chi'n trio gyflawni. Mae'n rhywbeth fatha, dwi byth yn difaru wneud, a swn i'n argymell i rewin mynd amdani, so ddim byd i golli o gwbl, mae'n really yn good. Ac o hynny wedyn, beth ti'n meddwl di'r pethau mwyaf wyt ti wedi ddysgu? Achos mae cychwyn busnes, ti'n dysgu bob diwrnod allu ddychmygu, mae yna heriau gwahanol bob diwrnod, felly beth di'r pethau mwyaf ti wedi ddysgu, ti'n meddwl, Daniel? Pan mae'n dod i busnes, dwi'n meddwl just wingio fo. Ydy'r peth gorau. Gret. Da ni gyd yn trio ffigur o allan, just fatha, so ddim ffordd iawn o'n neud o. Gymaint o fatha podcast dwi wedi gwrando i a llyfrau dwi wedi darllen, so'n byd fatha just mynd amdani. Yr un peth mwyaf arall sydd wedi helpu fi a dwi wedi dysgu mwyaf o ydy pa mor bwysig ydy just networkio, just cyfarthrebu hefo'r cymuned oedden ni siarad am gynna. Fatha, mae mor bwysig fatha just siarad efo gymaint o bobl, cos da chi byth yn mynd i wybod lle mae'r help na'n mynd i ddod o a pwy di'r person newydd nesa sy'n mynd i ddod ata chi a helpu'r busnes chi mewn ffordd mwyaf random sy'n chi byth yn meddwl am. So just siarad efo bobl, just gael allan yna a just networkio gymaint sy'n bosib. Dwi'n meddwl mae yna peth really mawr, imposter syndrome. Pam fi, dwi'n gallu gwneud hyn.
wing it. Like, mae lot mwy o bobl na ydych chi'n meddwl yn actually just winging it. A trio ffigur pethau allan a weld sut mae pethau'n gweithio. A dyna sut mae pethau really da yn digwydd, achos dyna sut ydych chi'n bod mwy creadigol a ydych chi'n just trio pethau newydd. So dwi'n meddwl bod yn efo digon o hyder i just cymryd y siawns ac meddwl, wel, pam ddim fi. Na, mae mor braf gweld y ddau ohonych chi'n gwneud mor dda yn eich gyfrach chi. A hefyd i gallu wneud o yn eich ardal chi. Felly, a ydych chi'n gweithio drwy gyfrwng y Gymraeg hefyd, pa mor bwysig ydy hynny cael wneud o adra, siarad Cymraeg, byw yn yr ardal, mae'n siŵr bod hynny'n bwysig? Ynddi, mae o. I fi mae o'n ochr arall o'r busnes sy'n helpu pwsiad y busnes hefyd, cos gyda fi gymaint o pillars gwahanol. Un ydy hyrwyddo treftadaeth Cymru a'r iaith Gymraeg. So mae bob dyluniad dwi'n neud yn Gymraeg. Oedd yn un o'r pethau o'n i'n meddwl, pan nes i gychwyn yn ei dwi am wneud dyluniadau hefo fersiwn Cymraeg a fersiwn Saesneg, cos o'n i'n meddwl swn i'n colli farchnad masif o twristiaeth sy'n dod drosodd sydd ddim yn dallt y Gymraeg. Ond nes i wneud y penderfyniad i just sticio i'r Gymraeg. A ty be, mae ydy'n ei gymaint o gwahaniaeth, cos mae'r pobl sydd wedyn ddod at chdi ac yn siarad efo chdi, sydd ddim yn siarad iaith dropyn o Gymraeg. Mae'n profiad wedyn ti'n gallu rhoi nhw a ti'n gallu addysgu nhw am y iaith. Mae nhw wedyn yn mynd adra i lle bynnag i gan ei cwsmeriaid o bob man dros y byd i wedyn sy'n siarad amdan y iaith Gymraeg oedd ddim yn even gwybod bod ni'n bodoli cyn hynna. So mae'n huge, mae'n masif. A wrth edrych nôl o gychwyn y busnes at rwan, beth yw'r un wers ydych chi wedi ddysgu, ti'n meddwl? Paid ag meddwl bod ydych chi'n gorfod gadael i wneud beth ydych chi eisiau wneud. Dwi'n meddwl, os da ni efo mwy o bobl o gwmpas fyma yn trio wneud pethau ambitious, then lot well. So, da chi'n ma'n adal i wneud o, da ni'n gallu wneud beth da ni'n wneud o Ynys Môn. So, dyna di'r gwers, really. Oedden ni'n meddwl bod ni'n gallu wneud o, ond da ni yn, so mae'n bosib ydy'r big wers i fi. Diolch yn fawr iawn i chi'ch dau am eich cwmni chi heddiw yma. Daniel Grant o Pen Wiwar a Tomos Owen o Pelly, lle mond dymuno o gorau'r ddau ohonych chi efo'ch busnesau chi. Mae wedi bod yn ffantastig cael trafod a sgwrsio efo chi heddiw yma. Dwi'n siŵr bod wedi gwneud lot o ysbrydoliaeth i wrandawyr heddiw yma. Felly, diolch yn fawr iawn i chi a pob lwc. A fel o'n i dweud, mae'ch straeon chi yn dangos bod gan ardaloedd gwledig fel Arfor botensial anhygoel ar gyfer arloesedd a llwyddiant busnes. Efo'r gefnogaeth gywir fel Rhaglen Llwyddo'n Lleol a'r penderfyniad personol i droi syniadau'n reality. Os ydych chi'n gwrando ac wedi'ch ysbrydoli gan beth ydych chi wedi glywed heddiw yma, cofiwch fod y cyfleoedd i ddechrau neu ddatblygu busnes yn Arfor yn ddiderfyn. Ella mae rwan ydy'r amser i edrych be allwch chi gyflawni yn eich ardal chi. Ac am fwy o fanylion am Llwyddo'n Lleol, ewch draw i'r wefan Llwyddo'n Lleol 2050.Cymru. Diolch i chi hefyd ein gwrandawyr ni am ymuno efo ni eto heddiw yma. Cofiwch rannu'r podlediad, gadael adolygiad ac ymuno â ni ar gyfryngau cymdeithasol i rannu'ch meddyliau. Tan y tro nesaf, tara!